طب هذا السؤال كنا نحل فيه آخر شيء. وجدنا قيم قديش الريزلتنت فورس وقديش الفاي اللي هو الدايركشن من الاكس اكسس. في أي سؤال so far؟ addition of a system of coplanar forces. هلا بلشنا نحكي عن forces بالبلين. عندنا ب XY plane، ب XZ plane، ب YZ plane. نتعامل مع planes. الديفولت تبعنا نتعامل مع ال XY plane. As scalar notation, x and y axes are designated positive and negative component and negative. هاي عندك ال x وال y positive components. Components of forces expressed as algebraic scalars. whatever شوفي عندك force راح تكون إلها x component and y component. إذا if this is the angle مع ال x معناته f cosine الانجل ثيتا هيعطيني ال x component، و f في sine الانجل ثيتا هيعطيني اللي هو ال y component. So as a Cartesian vector notation, Cartesian unit vector I and j are used to designate the x and y directions. بنستخدم ال I وال j اللي هم عبارة عن unit vectors. الماجنتيك اللي لهم 1 والدايركشن اللي لهم ال I باتجاه ال x وال j باتجاه ال y عشان يعبروا لنا عن الدايركشن تبع ال x وال y components. So as the unit vectors I and j have the dimensionless magnitude of unity equal 1. Magnitude is always positive quantity represented by the scalar fx and fy. So f عبارة عن f sub x بال I plus f sub y بال j. whatever شو الرقم، مثلا 10 نيوتن بال I plus 20 نيوتن بال j. زي قبل شوي مثلا عندك ال f resultant مثلا حيكون في إلها cosine phi اللي طلعت معنا هون component مع ال I أو بال x component اللي هي عبارة عن f resultant بsine ال phi as a component بال j أو بال y direction. So, as a coplanar force resultant, to determine the resultant of several coplanar forces, we resolve the force into x and y components. هذا الحل اللي كان ممكن يحله واحد منكم، مش متذكر الاسم صراحة، مومني أو بعرفش I don't know. حاول حل using إنه يعمل resolving the forces على ال x وال y components. So we're gonna resolve the force into x and y components. We're gonna نعمل addition of the respective components using scalar algebra. The resultant force is found using the parallelogram law. إذا كان في عندك like this F1, F2 and F3 بدك تروح تعمل resolve لكل الفورسز، لكل واحدة من الفورسز على ال XY components. So ال F1 حيكون مثلا if this is the angle مثلا theta 1 so F1 cosine theta 1 مع ال X و F1 sin theta 1 مع ال Y. If this is theta 2 مثلا F2 cosine theta 2 مع ال X F2 sin theta 2 مع ال Y. Same thing if this is theta 3 F3 cosine theta 3 مع ال X و F3 sin theta 3 مع ال Y. وأجمع ال X وال Y components بالنهاية راح ينتج عندي component resultant مع ال X و component resultant مع ال Y. بعديها أطبق الباريجرام لو أو التريانجلر لو. الكومبوننت اللي مع ال X والكومبوننت مع ال Y بر اللي لها من هون بر اللي لها من هون، من التال للتب أو الانترسكشن بوينت حيعطيني ال resultant for all of these forces. فأجين we're gonna resolve F1. Yes, sure. لو اخترت أنا أي خطين متعامدين غير الإكس واي وعملت تحليل للفورسز عليهم بعدين جمعتهم بيطلع معي نفس الناتج؟ طبعا بس بيطلع معك الناتج as a resultant force وبيطلع معك الدايركشن تبعهم based على الكوردينتس اللي أنت عم فرضتيهم. 100% you can do this. زي قبل شوي لما كنا نحكي هون لما كنا نيجي نحكي هذول مثلا اليو والفي هذول تو اكسيز مش متعامدين نفترضهم whatever زي هون F1 and F2 اعتبري هذا اكسس اف يو مثلا وهذا الاكسس جي او في. الاف ريزلتنت بتعمل تطلعي لها كومبوننتس على اليو والفي اللي هم مش متعامدين، او بحال زي ما انت قلتي متعامدين بس مش هم الاكس والواي مايلين بانجل ثانيه. يعني افرضي انك انت هون رحتي فرضتي كمان عادي مش متعامدين. طبعا بدك تروح تطلعي resultant force او component of forces او of force على axes مش متعامدين. you can do this اللي هو based على هي الكيس تبعت الكوساين. هذا من وين اجى؟
كوساين انجل لما يكونوا مش متعامدين، لما يكونوا متعامدين هذا البارت كله بيروح صح؟ لما يكونوا مش متعامدين كوساين الانجل راح تكون موجوده، لما يكونوا متعامدين كوساين 90 زيرو بتروح. واضح؟ اوكي. So again we're gonna resolve each force على ال x وال y components. So F1 عبارة عن F1 sub x بال I F1 sub y بال j. F2 هيكون في لها الكومبوننت بال x بالنيجاتيف so minus F2 sub x بال I F2 sub y بال j. وال F3 هيكون positive F3 sub x بال I و minus F3 sub y بال j. عملنا resolving لهدول ال 2 و 3 forces. بعدين جمعت كل ال x components. F resultant بالx عبارة عن F1 sub x plus أو minus F2 sub x plus F3 sub x وال F resultant sub y اللي هي Fy sub y F1 sub y plus F2 sub y minus F3 sub y اللي هو summation of all the components بالx summation of all the components بالy. طبعا تنساش إنك تاخذ الساين convention. وبالنهاية طبعا هذا رفلي إنه طلعت الريزلتنت components بالx على positive x axis ممكن تطلع negative x axis، لكن رفلي أو مثلا بشكل عام if resultant بالx if resultant بالy. طب كمل بالجرام لو so parallel this one parallel this one من التيل للتب أو الانترسكشن point this is my resultant. وهي الانجل ثيتا بتطلعها using whatever is sine or cosine law and so on أو tan inverse for this one over this one بعطيك قديش قيمة ثيتا. واضح؟ So the magnitude of result can be found by اللي هو الفيثاغورس theorem أو اللي هو الكوساين لو زي قبل شوي. طبعا هون f resultant sub x squared plus f resultant sub y squared minus 2 في f resultant sub x في f resultant sub y في كوساين انجل بيناتهم اللي هو 90 درجة عشان هيك هذا الكومبوننت. ناخذ example. Determine x and y components of f1 and f2 acting with the boom. Express each force as a Cartesian vector. في عندي هذا البوم عليه two forces F1 قيمتها 200 نيوتن بانجل 30 degrees عن الواي. عندي F2 260 نيوتن معطيك اللي هو بنسميه السلوب انجل او السلوب تريانجل سوري سلوب تريانجل معطيك 5 12 and 13. فبدي اروح اشوف شو الكومبوننتس تبعون الاف 1 على الاكس والواي وبدي اشوف الكومبوننتس تبعون الاف 2 برضه على الاكس والواي. في حدا يحب يجرب؟ ستريت فورورد ما في شيء. عادي تكتب حل اف 1 اللي هي 200 كوساين 30 اللي هي على الواي و 200 كوساين 30 يس عبد الرحمن كمل. و200 ساين 30 اللي هي على الاكس والاف 2 260 ضرب قديش اللي هي 5 على 13 اللي هي شو اسمه الساين اللي هو الواي صح؟ اوكي. و5 على 12 ضرب 260 شو اسمه لا سوري 12 على 13 ضرب 260 اللي هو نعجبت عبد الرحمن عشان ما نعدل هذا اللاين ال 12 مع الاكس صح؟ ايوه بالضبط. خلص 12 على 13 مع الاكس ضرب 260 وهذا الفيرتيكال لاين مع الواي 5 على 13 ضرب 260 مع الواي. طبعا تنساش انه هاي نيجاتيف وتنساش انه الاف 1 في ساين 30 برضه نيجاتيف. واضح؟ مرة ثانية ال 200 في كوساين 30 بوزيتيف في واي دايركشن او واي كومبوننت و200 في ساين 30 على النيجاتيف اكس كومبوننت. ال 260 لما يعطيك سلوب تريانجل عشان ما تصيرش تقول والله هاي الانجل ولا هاي الانجل و12 و5 وساين وكوساين خلص 12 هوريزونتال مع الاكس 12 على 13 ضرب 260 والخمسه فيرتيكال مع الواي ف5 في 13 مع ضرب 260. واضح؟ تمام عشان ما تخربطوا بالضبط زي ما عملنا 200 ساين 30 200 كوساين 30 عندنا 260 في 12 على 13 260 5 على 13. طبعا راح طلع الكومبوننتس وراح جمعهم او راح كتبهم سري ب از كارتيزيان فيكتورز. يعني عندك الاف 1 سب اكس عباره عن 200 نيوتن بالماينس اكس 170 نيوتن بالبوزيتيف واي سو عباره عن ماينس 100 اي
عشان نمثل لك تعبر لك عن الاكس كومبوننت، 173 بالجي عشان تعبر لك عن الواي كومبوننت. the same thing بالنسبة للاف 2 240 بالاي 100 او ماينس 100 بالجي. تمام. طبعا اذا بدي اجمعهم ما بدوش اجمعهم. Another example, the link is subjected to two forces F1 and F2. Determine the magnitude and direction of the resultant force. هسه بدي اروح اعمل resolving for each force على الاكس والواي components وبعدين اطلع resultant اجمعهم. غير عبد الرحمن مين بيحب يجرب؟ Me. ضياء، يلا ضياء. Yeah. So we do 600 cosine 30 on the x-axis and 400 cosine 45 on the negative x-axis. Then 600 sine 30 on the positive y and 40 sine. Oh no, it's gonna be 40 cosine 45 on the y-axis plus 600 cosine 30 on the y-axis. Okay, بس the first one ضياء you did it wrong. It's 400 sine 45 x-axis, negative x. Right? Now we're gonna do the summation for these two forces. These two. Yeah, and then we add the x's and the y's, and then we find the resultant of them. What ضياء did. ضياء أنت العربي تبعك منيح؟ You know Arabic? Yeah. You understand what I did before? Yes, everything? sir. Yes, sir. So what Diya did, and the F1, which is 600 Newton, times cosine 30 on the positive x-axis, will F1 600 في sine 30 on the positive y-axis. I'm resolving the F1 على two components x and y. F2 في cosine 45 على the positive y-axis و F2 اللي 400 في sine 45 على negative x-axis. بعدين نعمل summation. So 600 في cosine 30 minus 400 في sine 45 أعطانا اللي هو resultant x component. وال 600 في sine 30 plus 400 cosine 45 اللي هو summation لإلهم هيعطيني resultant y component like this. F resultant x 600 cosine 30 minus 400 sine 45, which is 236 Newton.8 on the positive x-axis. Will resultant y whose summation for all the components in the y direction, which is 600 sine 30 plus 400 cosine 45, which is 582.8 Newton in the positive y component. So we get this component per x, we get this component per y. Then we're going to do a parallelogram law. So parallel for this one, parallel for the other component, from the tail to the tip, we get اللي هو resultant force. Then الماgnitude لها طبعا اللي هو summation of all of each component square at the square root, which is 629 Newton. Then we get to get اللي هو direction, tan inverse for the y component over the x component, we get قديش قيمة اللي هو الثيتا. واضح؟ إذا بدك إياهم as a Cartesian vector notation, we do this 600 cosine 30 بالI plus 600 sine 30 بالJ. The same thing بالنسبة لل F2 minus 400 sine 45 I plus 400 cosine 45 بالJ. بعدين نبلش نعمل summation للI's, the I components together والJ components together والrest زي ما عملناه بالضبط. So this is the I component. هو عبد الله تصفي لنا وجبات خذ 5. لا اسمع في واحد اسمه ايوب فروج، جيب لنا فروجه خذ حاجه 5.5. عمر طيب هسه بنشوفك يا عمر. تمام؟ اوكي. as a Cartesian vectors هسه نبلش نتعامل مع اللي هو 3 dimensional
هم X Y and Z coordinate system. إن شاء الله هاي نبلش فيها next lecture إن شاء الله on Wednesday. خليني آخذ غياب سريع بعد إذنكم. هشام إذا بتعمل ريكورد بعدك وقف على أساس الفيديو ما يطلع كبير. تمام.